Mayambu taramna okjabaga loinana Panthoi Mangang na ikoknono khurumjari. Ngasi su mahausagun mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asibu Thabirakpana Cheng Meetei. Mathai thaina matam amagi wari ni Leibak amagi khungang amada iboton kauba anaba yengba yamna haiba ahal ama leirami. Aduga ibotongi masunupi Ningthibi kaubi Mangau thibi ngangna saknabasu yadabi masing yamna phatabi leisabi amasu leirami. Nongma mapu iboton to mathai yamna sabadawna sumang matonda famduna leiba uba aduda masunupi Ningthibi na. Pupu kaidawrage sumang maton sida ungduna leirisibo. Pupu wakan khalibanne. Kay wakan khalina pupu. Ngahan kayga iman manade. Nate pupu daga mina usitaba yawrakbra. Yawra abadi hayro mayumda chatlaga phudatluge. Ishu nabi. Nang sibu huna chainabada haidana leibasibu karigino. Yengoto. Nabung singsina tapiba mong hadriba. Aduga nangna lai sadana leire. Pupu di ishu nabi nangi khanbadane ko ka ngawi ko. Pupu, aina isak piklingay dagi phuna chainaba mukna namsinabi thindatnabi kauthatnabi sidanate thang ta ka tamle isibu aigi ibung hoidawna tubina leinabra lam henbasing phunaba natro adugi natrabadi karigi mayamdo tambiramino hoini adubune aikhoina isubu phuna chainaba thang ta mayam ama tambiribadudi isu sei nupini Atombini. Aduna, matamga phattabaga, nasangak thokjananaba haidana tambikibani. Mi pangphuda phunau haina tambikibadi natini shunupi. Pupu, aina phuriba mi singdo phattaba mi ngaktane. Hoise. Pupu na isuda haigadabadi. Isuna hauji hairiba mahi singado. Aphaba lambida. Migi awaba taraba singda. Mateng oina sizina. Phattaba lambidadi sizina ganuko. Hoi pupu. Ado pupu na kaigi ungino haibani. Napuse. Konungda ining thawna kaurine. Aida nate. Leibak asida leiriba. Anaba yengba miyoi loina makne. Adugi pupu unglamnibani. Karigino adude phadoi jalo. Nate. Anaba yengba misingbu. Atopa mafam amada thanabani. Karigumba laktaba tarabadi ahakpa chairak pigani hairibani. Kari maramgi oirabasano adude. Aikhoigi leibak asida pupu hoigumba mi mayam ase loina kaukhatuna atopa leibak amada thakrabadi aikhoigi leibak asida leiriba anaba singsidi kanana layengbigane anuda aigi pupu leitradi aisigumda leiba tale isubu pupu yamna nungsibrane nungsiye pupu adudi karigumba pupuna lambi lamhangnaduna yumda halakhidaba thoklabadi Isubu pupu thiba lakadro. Lakani pupu. Pupu mangba yarui. Mapu masu wari sanaringe eduda. Konungdagi lanmi khara laklami aduga iboton bu konungda puduna chatkhiram. Namet khara ni haukre iboton yumda amuk hana halakhidre. Konungda chatuna hanglurabasu ningthinungaina khumlaktre. Ningthausu unaba sungphang phanghankhidre. Asumna leibak aduda leiriba anaba yengba panji amadi amaiba amaibi kayagi punsi Mathong maram khangdabaduna leibak ado ing tapa leibak amadi oiramde nongmadi Ningthibi mataw karamna mapugi khongbol ligani haina khalami thonggal asida hekta iraga thamlage leibak asida khwaidagi heiba anaba yengbi Ningthibi haina si oirabade soidana ibu kauba konungdagi lanmi laklani mabung ahal aduna korino aikhoi Ningthibi sina tawrisibo Ningthibi karigino nangna thonggaldi iraga thamliba mayamsibo leibak asida thokliba irangse nang karimada khangdabro khangi taso aduna bo thawaiki iraga thonggalda thamlini ha adudi nangso aikhoi pupu pharaga pukhiba damna buhankhiba pamlibro chalo iyam thuna lokthokso lauthoe ayu phaba lakpadune aina pamlibase aigi pupudo khonggolidaba yade ima baba thonggalda amukta thokpiro Nasana pina tawribase karino amukta yengulaw Mamana kari amuk tawnarage Mapana so Nasana pina thonggalda mi amuk phurabra Mana sumaina sum tawrabadi mabu mayum panba khanglaroine
Mana Pukibada Iya Nupa Oibiaba, Nupa Padiam Yakramanine. Tanning de Kari Mapano, Masanapi Amat Yozabase, Mayum Pahat by the Hidegalewani. Nang Kangpote Mama, Amatang Yagera, Mangata Yager, Mayum de Pandabaya de Na, Aduna Hositagi, Ningol Mawa Ilayagadaba, Ian Patiriban. Guide no Chalaga Tibiro, Nasanapina Mutakradi, my name so long Jarasani. Mabung Ahaladuna Imaga Babaga, Nasanapina Tauribase, Karino Habadi, or the Wari Tole, or the Wari Kaina, Adusu, no pity but Kang the Bamana. Sahi Karner di, Arang Pumpa Payar Anine. Baba, I say contract of the Narigo. Jahi contrada di, Napa I say, Nanga, Nanaunipa, Anido Yarabani Kong. Man, it's a he contract, I say, Yamna when the Kalimalini. Yari Baba, Nasanapina Tauri say, Karino Hanayim. Karino Manatonga the ear of the Tamli Masibo. Ningthibi, Imagine Ningthibi, Masiam the Loto Uninambo. Ima, any Hactum Loge, Gonum the Gimila Abade, how do Piro? Kuri Irinone. No in a monasana, Namit and Nagalang Toknadana, Yam Namal Haliba de Bo. I didn't know any say, Lila or any Yahoning Labanini. Koino, Isanapina initiative. Hi, Ipagin TV, Masi Bayadi, Yam to no Tola. Mabung Ataidina. Quite owner again, Tongan the Lang in the wall. No, amok the Karagal of Tone, hey. Me no Ubana Hankranine. Mabung sing dinner. Horelo Toraga, Ningthibi Nakoida, Lan Amoktora Adina, that Lini Baba. No, even a son of Peter Buki, bro. Chelone, Kakalaga Tunong, the Lotone. Konakonan, so go to Laga, I call him the Tamala even missing. Hi, Asidi, Lan Ming up the Nine. Come I get only Toribasity. I guess on Pagi City, Loina Chenakrina. I had him as an Pido, Toglakan, Lolo Hagitoraga. I amok the Hiruki. Ibong Kaina, Manning Tom Paudolaga Chena Crisibo. Baba, Konungilan Milabo. Lakte, Lai, Yari the Mama. Lan me sing na. Anaba Layengba Ningthibi Harise. Aini, Sasilao. Imagi Bemba. Nang Natarisi Bucarino. Nang Chaki Bayari. Ima, Nacha, Upupuraga, Amuhalakani. Aidama, Imaga Pabagana, Waninga Kiso ID. Curry Gumba. Isan Halaktaba Toklabadi, Kamdoba. Halaktrabadi, Nasasi Rabani. Adopaba, Nasaso Idana Halakani. Sasilan Misa Lan missing Aduna. Sigin Pishimadi, Kinomni hair. Kaino, Nang Yomlaga Puriduna. Anaba Lainaba, Kulainatani. Nangi, Anaba Lainaba Kulaishidi, Atay missing Gamana de hair. Could young manade, Adunani. Moy Mapa, Nasana Pisam the come. Dabra Moy Mapa. Sagol Dona, Asukana Toduna Sakrabasi. I in a corner Tanaraga Kamo Hybro Moy Mama. Isanapi Amakang Young Zabase. Masisupuraga Sakrabako. Mabung Singna. Ima, Baba, Lan missing do Sakrabo. Amana. I couldn't TV Supukrabo. Pukrene, Nasanapido. Imagi Bema, Imabukari oil sigene. Ibungi Bema, Nangatori Busicarino. Isan Gidamakta, Navung I lady Hibasica or Bronambo. Lan missing to na, Hantabia de Hibasu. Navung I koi, Montana Pangene. Kapagalai, Moising Sihanam that Putagida. Mama, Sambal Uyungsina, Cantaluhe. I go na muting less lage. Som the Laybak at the winning tone, Ningthibi got Hal Karaga at a Laybak Amadat Harani. Lan missing. Sidadi, Equally Horage, no Adam Sakroko. Aduga Kauri the Bamana. Jumna Sum Zakibada, Lambi any fang Bamalam Gani. Ani fang the Lambi Ado, Oilum Tangalambi the day, Chatpiadi. Yet Tangalambida, Jumna Dum Chakadabaniko. Oilum the Chalurabadi, no Amohalak Yet the Zatlabadi, no Amohalapagi, Labagimgi. Ado, Handi Halar, Nasi Ifaba. Masig Laybak as the Saki missing say, Amata Halactive. Ahal Amana. Aidi, Chatpangamra, Ay Halani. Lami Amana. Amok Halak Labadi, Equi Kuda, make up Asida Sibitaba.
Halaktragana hingbasu yaiko aduna gyan tasu aidi chale he mi atai duna masigi nabi masa sina mi lai suki ki dribasina kamai to bujanu ne ngai khun he ibema punna sasine ahal amana ibema nangbo kadai digino namina kari kauge khura ningthibi kawi ningjaba khundai ne nangbo anaba layengbro aduga aikhoina chaliba mafamsi khangbrane amana amu yamna angang sumali pangmukhre dong thokna khura aidi anaba layengba minate aidi aigi iputhi balakpani aigi pupudi anaba layengba yamna heiba mini adubu ining thauna konungda pukhiba namitagi ngasi fawba aigi pupugi mawa mapaw amata takidre ining thawda hange haibasu suu unahandre aduna aina anaba layengba mi saraga mafam asida laklibani onthoknasu thawna leida adubune aikhoina chaliba thabak sidi amuk halakani halaoi haibadi tamba ngamba natini aikhoise ining thawna masigi leibak asigi ning thawda yonthoklabani ne karino haibasiba karigi yontokliba adusu amaiba amaibi panjiguma mi ngakta ahal ataiduna nangdi kamaina aikhoisi yontokle haibadi khangliba ahal amaduna aikhoigi konung asida achauba phamnaiba pairiba singi marakta aiga yam luna khangna janaba mi ama yauri mana hairakpani paw ase manungda tumina khangnaraba oiramane kari pawnu khura aikhoina chaliba leibak asigi ningthawdo mako khara chakpa male ningthawduna magi leibak asigi lairaba yumgi mi singse phara pharaga changing ama tawba male ningthaw adugi changing duna mai paklabadi ningthawado suksi siba naidaba naha oiduna adum leiradaba changing ni haina ningthawado masa mathanta harauduna adum leiso hai adabu ningthaw adugi changing ado soibadagi ningthawduna changing tawkiba mi singdo tamthiba hingchaba suman butle suman ba saktam amo olaktuna au ba mi singse tana duna I chupuna hatli hai aduga aikhoi lebaki amaibi panji singbu pharaga karigi lebak asida yolibano kari mari leinageba aikhoiga moiga ahal ataiduna hoine kari mari leinageba madumadi aisu chap chabdi khangtre aina sum hangbadadi lebak asigi hana leiramba mi singbu pharaga changeng tawriba amaibi sing panji singdo hojekte tamthiba mi singduna I chupuna loina hatkre haina tai adu fawbada makok chakpa ningthawaduna magi changengdo tokpa yaroi haiduna leiba kayadagi aikhoigumba amaibi panji kayase mamal yamna piraga leibani hai ahal asigi wasina achamba oirabadi ahi pupuda soidina hinglamkini ko ado khura haujiki tamthiraba I supa mi singdo karaida leiribano aduga makok chakpa ningthawduna karaida leiriba ahal ataiduna hoine aikhoina chaliba lambi sidaga haujiki hairiba mi singdo leiramoidra haibani makok chakpa ningthawdudi konungda leiri konunggi akoibada nungna wangna khaduna aduga hingsa mamanba sing aduna mafam amada lei hai leibak asigi micham miyam singna mafam amada ahal ataiduna nate makok chakpa ningthawdubu lanmi mayamdu thajilaga hingchaba haibra but haibra moi singdubu kok hatokpa yadabro sing moi singda sum lakpana lambida chawraba hawdong ama lambi mayayda leiba urami ahal singduna ush lambi mayay sida chawraba hawdong ama leirami sini sirai khangdana laiba thabak sida hawdongna lambi amuk thatlaga leiramba sidi dawga suga yadaba mande he sine hey ai ubada daw yadaba mande kaina sakta singsiga masak matau phajabi tishabi amadi yaurina si yauradi aibo laibak yengmana phadoi jalani ahal singduna hawdong sidi miron ngangin he hauji wangang ba hawdong si hana hatpa hawjaba tarini aina khalisiga nupi sina tawrisiga onthokna khena khreda hoi ngai khun he nangi thangdo amukta hana hapchin khone aise ining thawna noibu lambi takpinaba asoi angam yaudana puraknaba haidana thara ibani
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯔꯣꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯣꯀꯣ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗꯕꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣꯅꯦ ꯑꯣꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯗꯣ ꯐꯪꯗ ꯐꯪꯈꯤꯁꯅꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ngasi ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯏ ꯆꯠꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ngasi ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯣ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯗꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯆꯨꯝꯖꯥꯠꯂ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯤꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯣꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯗꯣ ꯄꯤꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯀꯨꯝꯅ ꯏ ꯆꯨꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯉꯛ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯍꯜꯂꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯐꯪꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏ ꯆꯨꯞꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯔꯣ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯉꯤꯍꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯂꯒꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯉꯨꯔꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯈꯔꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯎꯔꯨꯕꯗꯩ ꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯇꯩꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯅꯤꯡꯂꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯦꯗ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯟꯕꯒ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯌꯥꯎ ꯃꯤꯌꯥꯎ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯗꯣ ꯊꯦꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯃꯤꯅꯨ ꯃꯤꯅꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏꯅꯦ ꯃꯤꯅꯨ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡꯅꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯝꯖꯒꯦ ꯃꯤꯅꯨꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ
Ha, ai bu pam ga haiba. Pamune. Ningthibi na haudong adu pam khatuna nan birami. Haudong du de goro na khoptuna nungai na tumlami. Asumna Ningthibi na haudong du them na uduna nga hallaga. Mapugi maram dasu oi phibam adugi maram dasu khangba yaba loina khangtoklami. Aduna Ningthibi gidi haudong aduna ka amada yam nungai na thambirami. Aduga namidangi matamda haudong aduna Ningthibi gi mapu adu tumina puraga laklami. Ningthibi tu siman mariyeng nangi pupu haribado. Pupu ishu nupi nang na mafam asida matau karam na laibana. Mafam ase asi leba ka chap manine. Nasu nupi de ai na sihalo he. Ado noi wa kana ngang na ganu ko ai thokragi. Hayeng de ahan nang amuka chatoy ni. Nang khaktani anirak hinglaga tholakwa ngamli base. Ado Ningthibi ai chatle ko nang ai adum nungsiyu ko. Ai mi thuna ondorabani. Karino haudong asina aroibada hairamli basina. Ado isugu matau karamna mafam asida laibana. Pupu de isugi khanbada wari ne yamna. Pupu ai pupu thiba laibane. Haujite nasunapi ai laklabani na pupu bu mafam asidagi lauthokduna yumda puradabani. Adubu yadawri brane sunapi. Lairiba lammi mayamsi minungsi machet ama phawba yawba matana tene. Moina pamdaba kitang hek ukhibadane. Tamthina hekta phuba natraga hatba tawdawribani. Pupu madugi damakta pupuna waragano. Nasunapi na kai tawrakedo yengo. Ado pupuna mafam asigi akhangba kari no do nasu engonda loina haibiyuba. Hoi haige. Pupuna akhangba pumba isudane loina haige. Ado nangbu nangi khusu khulai singbu yawropro. Hoi yawre pupu khaw asida loina yawrabani. Isudi matau karamna purukliba. Pupu yam tamthina naraba mi singbu layenaba aigi khulai ni harga purukini. Ado bu shunupi chekshin chiko se pupu wari likhe munna tawko. Hoi pupu namidang ahing duma mapuna wari lirami aduga wakaya amasu tathok tasin tawrami. Nongal baga haudong adu laktuna mapuda pukre. Ningthibi di magi mapi marol hongduna masada thangten yipsindana leikre. Haudong sina hairiba mayam duga pupuna liriba wari singduga di adu manari. Adu oirabadi ningthawna leiriba aronba ka adu thiduna ningthaw si hana halake. Meow meow as ai se haudong dom hekta khongki. Ningthibi thong hango ai ni ai. Masi haudong asi ang lai ni. Thong hang bani Rajkumar. Rajkumar kaina kauri ni. Ningthibi nang na seli iliba phizol dudi kari phizol no. Lan changlam dai dongna tawribado. Nati he aikhoi gi lebak tadi aigi phizol sa mawu amana seli iliba phizol do oi. Adogi sum ado nang mi karam kando ondoino mawu amagi phizol haiba. Magi si wakhal amani ni. Ado Ningthibi ai mi oladabani. Ipa ningthawga ngasi unarodoini. Ai sulake nangi ipa ningthawdo ai so yamna uningi khangnaningi lakano. Ai ipa ningthawdo nupi uba yadabagi laina amale. Aduna nangdi leho. Nupi uba yadabagi laina haise kai laina no kamaina tawbano khangdi. Nupi masak fajabi nahagumbi se hek uraba. Mamit manakado oro olaga matinga ara taraga kainom hek tawi. Amaibi na haibada aigi ipa ningthawgi mamita nupi masak fajabi singse hauba ngamo oina ui hai. As talle don thongna ado amukta pamjagi dana mino nate Rajkumar. Adudi ai tumninga anigo tummo kaidawrage laosi. Ningthibi na haudong adu pamkhatuna nanbibadagi haudong adu nakhoktuna tumkhri. Haudong duna tumkhibaga Ningthibi na ningthaw adugi aronba ka adu thiduna sumlaklami. Lanmi kharena kanano aikhoigi Rajkumar haudong bu pamduna nanduna iningthawgi leifam nongda laklibase. Masak madaw su phasai chahi nawi bile shawi shumali. Lanmi amana iningthawna uradi soidana chathokhrani bo. Ado iningthawgi manaktadi mitau kana amata changba yadabani.
aduga mana kaigi laiba ngaiko nupi nang kanano kaidano laibuda aina ngasaina si thokani se khanglabani ining thaunadi ai lakpada lanmi kana amatana thingoi hairaga sidadi lanmi ngakta masigi rajkumar sisu nungaini hiktumduna lehe lanmi amana man haribasibu chumjalo ining thauna kawbu nupi oirabadi horel aikhoi amuk tasa tadunaba yare chalo chalo aikhoi gi hodong rajkumar na nungaiba pambasidi yengune nupi sigi matam baksida kaya nungaina tumlaga pukrino amana nungaiba pamanbagine hodong wolise oh ada lanmi khara nangak seliba kase soidano aiba tare ningthauna leibase lanmi amana amu kanano nupi ama aikhoi gi rajkumar puduna laklibase khangdine aikhoi gi ningthaugi nupi oira jalo oira mohe iningthaugi nupi di lekidaba kuire aikhoi gi rajkumar se pamlaga lakpasida rajkumar gi mamaga malure ado kamain tawsiba iningthaugi manakta sanghanse haibo natraga adaiduna rajkumar ga lakminarabanina kamaina changhaloiduna horen changhandraga iningthauna aikhoi da amu butki changing tawge hairtana thong hangulan misa I maharani amagi maonina mana hairise saja hangoi ining thauga igana karimata hairikti phawba thong hangbasu yaroi atopa mi amatasu changhalakpasu yaroi ko karigamba aina haribase indrabadi noi usi loina olhalaga rajkumar da loina pija thokani khango ha hoi maharani maharani kaina haire ini yare yare ai thongse manungdagi losilage ko hoi maharani handaki khagi maharani sidi masak matau yamna phajai hai ningthau sidi inoi hignoi dana phamung sida yamna nungai na tumline aibo sungkanda ningthau se hadokla sirane hoida hadoklage yumda hanba thengna bani adudi thang asina mabuk achauba sida hekta thilake haudong nangdi tumkhone nungai ba pamba haudong nina aidi machil mel haudrene amuka thinge sidri phaba thinge kanana na tumbaga loina kaire ipaning thau kari tawri ma tawsibo he nupi karigino nangna aigi ipaning thaubu asuk thina hatpadi ya heidi tumlingai da amata khawdre da mapanda kana lei ipaning thau shiri ipaning thau khale mapanda kana leige as haudong si hana halhaugadabani ne ngai ko haudong wari sakisi nang ai nungsidraba nungsiba khire ai nungsiba pamdre oh ipaning thau nacha aibu mi oina thambiramlabadi ngasi ipana phamungda puk ikang na siribado siram loiko masi isung karak tawre masigi nupi se mama ista jongsidaga khujin sina kholamge ai ngondaga jongsila ine hera khongpak sina kawge he nuksibina igi thabakta khongpak na kawbire lanmi singna manungda kainom tawu maline thong sisu manungdo gi loline thongang ining thau haudong na thong si hang tolaga chelawrge thongangi I koigino rajkumar sina mamai thangat kai kanna chengkrisina rajkumar haudong duna madugi nupido hingsabine hato mana ipani thau hakrabane kari haiba karai lekre nupido ai sida leri se udrabran he ish masigi nupi sigi thang khuhai sidi kaino ni he amana aduga khuasu kainom ni he ningthibina lanmi singdo mathang hatuna laklami aduga somdana haudong aduna isu batam thiraba mi singdo loina thadoraktuna konung aduda loina omsilaklami aduga mapu ibotonga ngarang namidang masu nupi ningthibiga hainakibagi matung inna arwan baning thaugi surung amada leihoriba amaibi singdo theidoktuna loina chalhalami haudong aduna karino amaibi panji singdo amata leramdribasina aduga igi lanmi mayamdasu siba yaw chen khibi yaw amata leramdrene masi pumba aina kashina tabu nupi amada thamoi sengna nungsiruba
ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤꯀꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟ ꯑꯊꯨꯞ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯅꯅꯤꯅꯦ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯃꯣꯏꯃꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯦꯝꯂꯝꯕ ꯏ ꯆꯨꯞꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯛꯈꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯒꯗꯕ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯃꯩꯅꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯂꯝꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯈꯣꯡ ꯆꯞꯄꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯃꯄꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯈꯤꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯄꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔꯥꯗꯣ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯅꯥ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯕꯒ ꯏ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔꯥꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯤꯗꯨꯕꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯃꯄꯨꯒꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ